Кюды врачи утеря сюда гулитюки, а не беребит салганар. Да вон на бу школа тухнан киритин тухнан тивити. Че хан чапчи киривити, вон эти нари да кахалар балар тя. Терапитер тулертен даун турсу, а тен терапитер тулертен турсу. Эти не ан тухан игни. Он тон школа вот ситен котан тутулам биттагане документу улур документу лахтарна, а да биге бы школа вот бу национальный гимназия тен арахсар, он на эми юрлицо хирей боллах бедена до говорит тюрлиннагане. Бидете, отон кулун тутарга боллара боллар дием багравит тагане, ол бихиттен тутулга суах. Он тон биге бу оскола вот 200 микрорайонга национальный гимназия бихитнан, аи кадем бихитнан, блам бихитнан, бу ики тынчо гуэн бесылаха, ахсыни хитбет огус. Күнгер Айсен Сергеевич договорга бу гачипаларгата элибаттан бу тутуллар болбута. Онна булана бу хомайо ахен бу лахан микрорайонга нучалы оскола биле ике оскола тутуллуақтақ, ол оскола тутута көрілебетақ болан. Онан беге бұ 200-100 микрорайон оғытын барытын беге осколаның кайын қачыр көкпіт соқ. Беге оскола бұд бейті тұспық болақ естақ, бұ төріппеттір тұрсан сақылы көрекка арас микрорайонға сақылы өреттір осколада кластары оқ, төріппеттір тұрсан астар бұд осколара. Ол ем беге қанан бұ тұттар бұд осколалары болан сақылы тыннақ, сақылы программалар, олин ол программата салгы халганыктар, они бие хайе хоктар, бие хайе хоктар. Дебютрона мандан хачу ягдлер кирилер сеп, а ю кат махса саклахны нечилер трепеттере били кюри олар скола бутен илир саглар тумус кихвен ли дебютрона не били, дяк кунин наган дебютин ита бут рю вере котя я тута сыры тюлен осет сети хилях болун дебютер, она ли дебютрона нюмерин бире ду дилдер сеп, она бу а ю кахтигар сахалы билбет бол бутогону илаллар дуэдиан, икки сюхус класска демар дебютрона идер. Бағалысы бігеге бұ 200-100 микрорайонға сақалы тыннақ оскола арыларғар 200-100 микрорайонлара саға омық боллақтарына өрек тәқтір еді. Біліңі біремеға кестел бол батақ, саға оғыта төребіт тұлым білбәп болла. Ол біричінеті мен санық бар. Бұ сотовай телефонға ғаджыққа бұруйдулар десақы, ол күнан баранти барда төрді төбеті төреппік қасыдар. Бұ мен өскөтін төреппіт оғытын күтті жарықтамат, кенене күтті кәтсеппет. Боллағына білден тұрын оғы қанна барай тені телевизордан бұ бағиттарар дух нучатылгар. Он никогда не ходи осколатор тариягат. Херде я ухай. Он бихи эби эби жарыктары бихи микрорайон оғыларгар тариян кинер бу сахалы саха оғыларын дөребит тыларга төннерерге онна бихи условия жарыктары тариярге белеммит. Бихи микрорайончилар бу кыттыгалар оны жақыл бон истеген гара бағалыста. Тюкенен. Тюкенен. Аха, Лидия Николаевна, Лидия Петровна, Лидия Петровна, ага, Лидия Петровна, извиняюсь. Ага, заявление на КАМ, я держу того ты, но он один который и госколотарь от трех маров. Бо биге билиги без бос колабит хома я хентам без сиз биен мистелар биги билигин хетти хи сирбе ого юренер. Антон биги билигин бастака класска бу буй хирбе алпис кунигар электронный очередан микрорайон оголаренере улабит. Олату микрорайон дине 200-100 микрорайон. 200-100 сире микрорайон. Ато бу билигин турас колат нагар бар оголару баттар. Атын микрорайонтан кайын кирилкаға соқ, тоғдетерген территориянан ұлыйден соқын бар. Ол бола мен сыға дейбәні бін, тоғдетен Москваға, Санкт-Петербург құды ұлыған қораттарға еті үлелер бір тұллақ, онына ұлыған қораттарға еті барсыр. Онтан бігеяқа ол территориянан ұлыйдер болағына қас, беде территорияға сақылы оскола, сақылы кластар бар болықтақтар. Онтан бұл күтігі осколата хуа олар, кенлер түрәбіт тұлынан өренер кақтары хуақ бұланы, олады конституцияны кенлер бұраптары кәхелер. Олин была беги территориянан, осколанан беги качелик пидна, оскола туталик пидна, беги территориянан илыны мен сыйга дегені бит. Сыйгынер дэх. Сыйгынер олыс әлбәк, бағалақ әлбәк, онна беги оскола бітер қолар алтон біргіна бі әлбәк оғылақ төріппіттер оғылыра. Ол білген білден тұран арас микрорайон арас осколаға үйренерлер әме ұлған кығалға. Бияха мен найкеті үнші оң сәтті ғылағы бітер бет бұпыстартын, арат скораттартын, әғарды дейін әталарын. Лидия Петровна, бияха еңгітті білеген түн бұрайды сапыт, білеген беребі түймегереме көрсі өкпет, оның аяқа бүгін кәлінгін бұғырдық олыс интерияне көсәнінген мақтана бұл. Сәп, Лидия Петровна бағасында тақсыққа. Жау оннаны білеген оғы опсайынан бұ ұйылғатын өттіттен қайдақ тоқ үлі барыры, оғы
уйлгатыгар билеген биха уйлгу лехетин катта көстек бахалста кирманна. Надежда Кылярова психолог бихе бери битирилжеттир. Аны кирин улуна кебиз. Надежда. Эгеге күндү көрөчүлөр бит итилак булакатна тёрдөн ике тутагыз тогон сетте каян дериен келенге итилак булакатны берерин ден гарабыт. Бу бихеге билеген кепсеттер сүрүн тема бут огону буланнан оңуру ден. Оно было нахандено в сенам, бихеха трепик, хайдавай. Оно было кине ологор, кихи болан так сытый, тохор улах болари, оно не итлах была хатна рехаджар. Ты не знаешь, оно было нанули, оно рудин, было нахандено в сенам, хайдавай, был психолог, кихи был не так. Олох улариер, брабла ми улариер, она была нахандиен олос чугейди ханыбын. Тогда я так на кихи ологор ул олгор этаптары ахыр. Ол бастакы этап ого төрөп бүтүн жедиттен таксан соготок олор беринер. Ол кимге кини бейдин үйрөтөр, тугу хөбүлүрүн, кайда калган олорун багарарын. Бейдин багатын уна төрөп бүтүн багатын арара беринер. Бейдин билине. Үйрәтер бәйетін аныр. Антон паралағар. Пара келер. Пара келлағына кейі олға миолар ер. Кені бәйетін бұра болаларын бұ кергенін күтті сөпті бәр күні қостан ұлыныр. Қадыр отшы өйдөйі күрдік. Өйдөйі, аға, нұчалай тақына притирка. Сөп бастықы сылға притирка олада қас берді әр ке күз, оны ол бәйетін ұлапы жетіттен бұра болалары жекелер. Жәлергер бар бұра болалақтар. Вне гласной. Антокаларын үлжек әлелер, онына саңа бұ олық тәрінер ұл қоғыттан бұра болалын алыр. Холобра. Дети говорят, что начали это притирка, болари. Ага. Она брабала лартан тут алуктах. Холобра. Ике удары эльбах брабала лах алтан кельбит паралар. Эр притирка лахалар. Ага. Холобра. Бир алга ребилге жан Аллах хасар датан чудук синяна ребит. Ике сылга хасар датан туран недели тағылені бардың оғырлылар әбіт. Нөтші ғана бұ оғылары көрсіндер бұ брабыланы оларды ұқтақтыр, әбітер икеттен бейірі сөбілі ұқтақ. Оланық майгыннағар ұғылар оғылары көрістіқтеріне түргенік ағыр, онтан брабылалары олы қатын-атын болығана өр хоғыс болар. Онтан оғытырыр. Оғытыры өтіғана ол брабылалары меолар еллар. Әбәңестері қоғыттан распределение болар. Жөзі оғытын бастығы біремеға әлбақты көрір болан, әр кейі қанны кәрі үйләні бәдігер ұлынығына да, онына әр кейі сөбілеспеп болығана әме конфликтарды қықтарын сен. Ата холубра тиник ол нечел етече бат етни притирка. Бли бе велерин кетерманик одеа хат гидер кемнеригер ого турем баран. Ече ого ту хеже илах полари. Холубра бу туре пити кирде тигар сиханнара. Ого бета айлгатнан алох кирер дагана кине ете нагатын тапталнан атына ката хат чувстволарнан олар. Ана туре питер ол бухигар ол притиркаларин ага ликду бейлерин чугедик биле ликду чувстволарин хатан бу мене диен билбет ханык чувствону чувстудурун билбет. Әлбәк егер конфликттақ тәріпіттер болақтарына оғыға ол бастықы өчарат бәрілілер. Онына оғы үт-үтір, ерінек, дұробиета, мүлттен керен барар. Ол еген олақан кейі тәріпіт іс тұрғыттан оғы сайдыдар болбаққа дұробиета күтары тұтылықтақ. Надежда Антон, оғы майгытығар кем майгытын ұлын сәбі? Ең майгеті ду, аға майгеті ду. Ең майгеті ду. Антон, оны арастан, арастан, қастығы бар болығына елерін тән ағаларыттан арағы бұл болықтарын сен, олар әрі психологияға бір сүрін өйді бүл бар. Кейі майгетері бол баққа жылғата, оны кені чувстволары, Олы қарды елі ағаттан әрі болбаққа әттен әбәт
тен, косехет тен, косебет тен. Эти психологиягар болбакка саха. Итагалигер. Да, итагалигер. Олгон тутулгар итемие бар. Сетте колюна тухаридиан. Ол кирдик, ол холобора бие практическа улабитигер олос кунай курсур. Диждантон, ого, дактар гархан сртана. Ты ухтах, схомою сухтах, нервненди сухтах, дилерди. И ты кирдик джайр дого. Ого, олого, кихе олого, тере бидюттен болбакка, өскөйгөттен. Өссө дириңе атакка, кини келе де илгиттен сағаланыр, жылғата. Ханда қаланыр? Төрттерін олоғоттан келер. Онтан, иетін егер хыджар кеме, олады олого же хағаламыт кеме. Онтуката маннык тух бар выражение. Психологии. Тело помнит все. Ого, единигер анализтыр ёгох сознание это ёскюлик. Оларары это хина баратан ойдюр. Оно и это күске долгуй бут, эбетер кутталга хаджибут, эбетер вере көте хаджибут. Оно ого-то мне баратан ойдан калар. Сейчас чё, бүгін келем бар бут Артур. Хангер урку Джонун ужорун ми батиган тикет би полон хеп полади ота. Ахсан сутура. Полон хеп. Верети да полон син, ужор да полон син. Икки тур бар болана фактор эсекюре. Корбу манна мане кени тикерат. Белинга сокунунда ногонос колага алтангар сахатан алар дин. Хеп олалеро габу сахан сетели керери оскула кирен олус багар боллагана бу огоно терпет оскулага бирер ордукту сахан кете хендер ордукту дин. Олого кысого уратылах, оно таханан бу олус маннык индивидуальный джелы. Оно специалистерге огону иджен сайдыдын тахымын, психологически, эмоционально төхө белемин көрдерен баран, бахарынылар ордук. Маннык бараларгар бир барабылахоох. Очо ого бейте белемиттен көрек қоғынады бұлайды. Сумандық еталар, олог күлгісті кетекпі, бір вопрос. Білінгі оғылар тоғы қойыт саңыралар, 4-5 сағыр, сұрақтар алтаға дейлер. Амматтан Артур етір. Бұл мен беречинеді әлбәк. Мен әте бір сүрін беречинені атты білген. Оғыл ұрыққу нүгітті дәңі атыққа, оғылар әтханы түнен сайдығылары бұтарды. Онтан кейі саңата ден, әме речевая артикуляция, аяқ қамсағына, мимика, ол барыта жайыр. Беге бұл үйтілер бұл үшіл бәқтір ісі балылар, оны қаяндағыны бері еқпет. Беге білген әлжеттір бұл бары керектері, бұл түйі бірі әкті өмек бітер, оны кербет үйтілері әге бер біт үйтілер бітін, қаяндағыны ағын етінер еқпет. Онтан білген реклама. Бүгін 90-ні үй сүрбе үйіз күнін делебі күні сәреді күндік ұрайтшы бәр әсеті күліктеу кәхені бағарымын. Тоттан бейгі кәпсіте біт түміктенлер чағығыр түхімағар бұл білген әлжеттір бұтын барытын студия келерді біт. Ол үйнені. Көліне-көліне кені баға саната, толқұйдур, толқұя ұра ханата. Ола қатын атын бола негіре біт, оны білген қыратық тәңден көрекпін бағарымын. Бейгі әтті оныс, ағы оныс сылырдағы оғылар жауатчаларғы түгі баға ханаларын. Бұл әтті оныс, ағы оныс сылырдағы оны көріне ағығын ғырып алысты. Келілер баға ханаларын істі біт. Істеген? Ол Туған алла, орғын үл еқім бар бітім. Туған тобыта? Туған отыр сүмілі бітім орғын. Қанда? О, Усян үскер еон. Кімден үл еон? Батагай үскер еон, тұқта. Бекай үскер еон, Алдан үскер еон. Город не үргеліс, нүлі анаке. Самый ұлғар ұрғасанам ден болар артыс болып бөкейді. Толқан тұрам туал батаға, тәбі ғаны кәлін туал бата чуалқай. Прокурор болып. Кетістін? Уақ. Көрсіңіна болуын дейбітәм, конечно. Тоқ дейбітіне? Тоқты дейбітә, атым бәй-бәй-бәй жүрді. Олқан оқпы ағақтың оғайды. Арай ұлатам ұрамын че.
тут спортсмен. Ага. Спортсмен был. Олрагнан тол бута? Тола это туста каяче. Тусту будем каяве. Колор спорт это. Идем, идем. Граждан, альбах был даже. Колобра? А? Колобра? Колобра, да. Вот он еще и лет был бы киеген тут. Особен системе? А, да? Нормально. Олег, не блин. А? Блин, я тон дома на... Он у меня крада. Ого, где крадет? Ого, где он? Ого, где бетим? Ханера Москва, не говорю, хмара. Ну, павар был, павар. Он на тух парде? Он на... Он на вам вам вот. О, нюр, ог бог то. О, нюр, им вон на веслет, им на то крадет. Ага, хоть так веслет надо ты? Ту на это так, ман, на это... Тимир, тимир. Ага. Он тут рахнан суда, да? Он на хох был. Уирахтех ки его лютчик был. О, ну хох. Меня я лютчик по вакат. Аньюр. Ту аньюр ты? Аньюр ну хат кокалаги. Он баганан тул бута? Тул бата. Баганада. О, а там браман барышны инркул баси он где это? Ох. А то же, а то была дюлин, а то вран эхена индио крутик. Олин, ох. Тол буда? Арба. Ага. Юрдюк юрахтах киге болом билхеп болом диретим на. Тол хекни? Витвраш, пыната, иди мне. Чолого оголор ди катитини ите хаджаган ими раха бэнханан ханабутын болох. Да, юксе прокурор, ди арты сиген болохтарын бағаралары бит. Бәйін түгі бағыр әтігіне? Мен да, мен өріққа керек бұна, ама бұл қадмешіттен бағанам өріққа керек әнді. Ол өтмінік, етіндік, еге өрікі кемдегі бағаналар көтеме, етінді мәгіндер түді, бетір ола қатын әтуді, қолы өрі бейге жеттір бұд. Ата мен олық бәйвен өйдір бүттен, қырғас бүттен, осқыла керелік бүттен. Олық нағы чұтал болықпын бар әдім. Нар қырандастақ әдім, нар олары олардың барын бартыларын өретер әдім. Оны ұчтал бол бұдым, оны сәтті ғыл өйләләп әдім. Оны білген дай ғаны бүн. Хама үшігей, бұ андайдуға профессия ұчтал. Хама үшігей. Жеге бұ бары мен шұталар бұлақ Оға хаджа маға ханағынтын толырың өтілілі жағытты, бәтер алғас керен қалбы күтті. Бүйдіп тұрғына раға... Ана үнкүйіт болуқпын бағырадым. Хастақ бар мен кейіне көр бүтім. Оны қызайка меріне көрі. Оны көрім барам мен, мен олық наға сой бүтім. Ол ең бұл ана, оны қайдар ол баға ханамы ұқтан кәлбеті. Так бола мен ием ұчутал әте. Оны ұчутал болан кене, ол мұнияқтары, қаған туақтары, жәріктары, бөбарды қаған бетер ерлі мен оны осколаға жәретім. Оны тұян қалақында мен ұғынлары, оны мұнияқтары 11 жасқылы болады жетуін. Оны мен осколаттан атын білбәді амдек. Бірекін сұфырымны? Мен оғы сұджам мұн художественный колледжға керекпін бағарар етім. Ұрғыджет? Аға, но ием Ақсыз класс кәніттен бет колледжға ұчудалы дәтігер кейден. Кенеттон бұ мен артық бұн арайын, солым бұн арайын сүбе ама берін. Ұчудалы дәтін алан көмбігін әлі бұйыр әғірі халады. Артур, түгі мештай дегіне, түгі құтық бағаған алақыны? Бұлатын барын кем болуқын барым деді? Білбәппін, мен бәм қоғатпақ, декускай бақ, надалақ кей болуқын барым. Екі, надалақ кей болуқын деп бағаған алақ. Жәтші біліңі көлеуін айтша түгі бағаған алағын күрті күрін ағығын күрі, біліңі айтша бағаған атын. Оны күрті тәнден көріп бағылсын. Мен баға сынам дейін мұнық, тоқ, бәйім сүбілуір үлебер мұнық барын иәрім мұна мұнық. Тох, бартын бәйім сетеспет жалабын ариян барам, бәйім мұнық әбілер үлебер барамын мүштайдығын. Мен баға санам дейін оғатан бәйім әбілер үлебер кейрен, оғақан жекіргенінен, оғынан үшөй жәләқ, оттақ бұқын бағарауын. Үнкілібін, ға әбілібін, олен олаттақпына бұқ. Бәйбін үнкі өттігер көрдіріқпін бағарабын, үнкіген ғасайдықпін бағаруынына әрі білдер соғыз үнкі өт болықпін бағарабын. Мен бағанамын өттін бұдышым мастер спорты болықпін бағарабын, оны заслуженный тренер. Қырғас бұттан тоқ середіні көрірбін әбілер әтем. Он хасану передач Орел и Решка не корм на влюбен. Он кайтен был уже алтесин класса калямарамын стюрдес сабыл хмарау не навдым. Он стюрдес сабыл амбаран не кайтен мен середу дну корой рыка навын. Там мин раханам ден даровай ухон улого
ЭБМ хем он челюлохтуннар. Мин БМ лично баса нам не была на улата мон ирдикурах таки волхмаров он БМ так партрохмаров ким такой он ол учёвирахтях учёвилях полом мон жонгото халах полохмаров мин. Эти хадир манник бейлерин кюстерина на тахтере трухтерм баллар ким дакем это хох. Это не блинги, кем ичатен холоре тиханатен. Бьяха манник рачлер бы китте халар. Сеп онесте ки бьяха нара. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Бахалысты, тёке хаден ханаган истебит. Менте билеттен багарам индикерго ихитнен манник учеватек тугаматек агарди. Эти ханна юретеллери, ханна гадрышка. Яра Артур Ирдарин. Петровского, 32, дробь 2. Четвертый подъезд, Янатовска. Ментальная арифметика, Абак, все кутеди. Перекуни бейха в отсавны тахтарны передних пуня пула есть? Буба на холору манитилер Анна Фанасьевна. Ого-го, на хаку он сокон болла диханы вин? Девятернян тухтен тени? Ох, мені не дихана вапын. Ого, кахам бағарар, нар кутталга хыджар. Тохтан бардыттан кини куттанар. Оно тарапиттера кинини көрен истен эппет нахи укпап болақтыны. Кахан да ого кихи болбад. Онан эти хокон кинлерге анамыта нахай чугай. Оно тарапиттер бәлері эппет нестақтык, сыгын нахықтақтар. Оғылар угар. Оны бұл білігін тарапиттер оғыларын ағырғы, оны сүгін өреппеттер, бәл ағырғы өреппеттер. Оны қоғыны оғы садығыр берелілер, оғы саты өретектен. Оны оғыр 5 састақ оғылар соғыз қалақ келін түгендінімей бар. Бұл аты тарапит етіне веретіне ұппатақ, оны қоғыр доқ тарапиттер тоғып пекетірділі баттырын. Терапевтер, который мы только купили, он ого сахар, хайдак, ветин бхила на рахтаран, туга рахтаран, сиахтаран, туга танг рахтаран, сапта рахтаран, хайдак рахтаран. Терапевты верят в Канаде. Отчаянные терапевты оготун верят. Олата бу терапевт име кайан верят метах ветин терапевт. Олег, редактор, мы хам на кугах премию идти, кидда дир телефоннан, где Петровна Эйха прописка того, кого келен септуа и катерюнде. Билген 200-200 оғылары, оғылары әрі ерер қақтан. Оча бұл қанда барарай? Отан бейті оғылары хердеріне. Пропискатына. Сөп. Билген көрәтші бітеме күтті қар, оны істебет. Алло. Істебет, өте өке әнен? Алло. Дырауларым. Дыраба. Істебет. Итегін бер бақалысты. Дырауларым ба? Дыраба. Бұл айы қатыға 233-тен по прописке олар үйлерінде керек керек құлыры өлші олары. Өтшуынан ұсқылы құлағыңдар ұсқылы өтет, өлші құлағыр орнағының ұсқылы стадығы өлі әлі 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 Эти вопроска биллен дурам бы бихе осколовы бейте программалах, туспа суаллах истях, онан хахалы бу кутта хахалы тыллах, онан сахалы уэреттерен бағалах олар бүле төріпіттер, оларын берехтерін сөп. Психолог кейта бүтте біттер, нәжізді, өскөзін оға ағата мөлтөқтек істер боллағаны, хэп, олгыма ханғарар. Эти оға онна, так, мануучылы епіттер, и етігер қайдақ тоқсы бен Онука Аллах ого. Ого сайды дыттан көрек қанады. Ого чүгейдік сайдар болығана олады мәхейді әбедіқ. Ого сайды табыт арбыт болығана олады әбей жарық әбетер специалистка диагностика нады. Сөп, өссі мандықтен айтылар. Бұл логопед нөмірі бар дөден. Ого 5 санчу ғағаты саңаты чолқайы соқ. Олық қайды қынау дейдіңдер. Ого яғына қаянда онық логопед бар болуқтақ. Детсадка хаджар болгана детсадка логопедтер баалар, эбетер чахнай логопедтер баалар, кинерге номердер болан тиектерин. Этиник кас астар түбөрү тиек көһү биден ийиптер. Эпикет болакчы. 5 астар түн өрү тиек патенсе. 5 астар түн. Сөп бүгүн отту бу ийтилер бут, эти курдук бүттүлөр, элбектер унутун бул Египтрунан халбек агарды келле, саханы сахат эти турдун дилер, багаханаларын теддилер, онна өлөнтөн келбет, рактын келбет жекке агарды дебиттер. Оны да хамме агарды болуктун. Же унутун биги манан бири битин түмүктөп бит, ол индине бу биреме бар дим болгон, ну билин бу маннык чакчылар баалар сөп. Кас сетте сөкүндөксин, андый дүрүнө карачан ки күн сүрүн көрөрүм. Сетте күндөксин. Сүрбө
боготтан бирер ого доктор эпит күнү көтөрүр эпит колур олата бу батчычыга төрөгө деген эпит күнөр ого тогу сеюстаты ие хигер сылжырынын согуру креялар саңа төрөбү тогого бир саха береллер анан атын дойдугу олорун өлөндөктөрүн агыр сылдан улахан болор эпит дети курдук сачысы курдурунан неделе күнүттөн ордук оптурунүккө элбого отурур бүгүн элбого отурур этеңе болун кырсык кадири.